Күндү биир дойдулаахтарым, эһигини бүгүн тапталлаах Тааттабыт төрүттэммит күнүнэн улуус дьаһалтатын аатыттан улаханнык үөрэн-көтөн туран итиитик, истиҥник эҕэрдэлиибин. Быйылгы сылбыт түмүктэнэрэ уонча хонук хаалла. Үрдээх уустук сыл ааһан эрэр. Хайдах курдук үчүгэйдик хаалыммытын биһи өйдүүбүт. Бу быйылгы сылбыт советскай норуот Аҕа дойду Улуу сэриитигэр немецкэй фашистскай халабырдьыттары хайдах курдук хампа сынньыбыта, ону биһи бэлиэтиир сылбыт. Туох баар былааннаммыппыт барыта оттон ситэри киирбэтэ, ковидынан сибээстээн. Ол гынан баран нэһилиэктэрбитигэр сүрдээх элбэх хаҥа болуоссаттар, искибиэрдэр баар буоллулар. Баар искибиэрдэр, болуоссаттар эримиэннэннилэр, реставрацияланнылар. Школаларга хаҥас тиэндэлэр баар буоллулар, үрдээх элбэх поисковай үлэ-хамнас барда. Уопсайынан, бу юбилейнай сылы Таатта улууһун дьоно-сэргэтэ үрдээх үчүгэйдик бэлиэтээтилэр. Мин түгэнинэн туһанан этиэм этэ, бу ковид туран биһиги дьоннорбут, биһиги тэрилтэлэрбит, дьоммут-сэргэбит барыта бу ыарыыны утары түмсэннэр үрдээх элбэх үлэни-хамнаһы ыыттылар, үрдээх элбэх бэйэлэрин харчыларын уктулар бу ыарыыны утары. Тэрилтэлэр бэйэлэрин тэрилтэ интэриэһин иккис күөҥҥэ анньан тураннар зданияларын туран биэртэлээтилэр. Ураты махталы этиэм этэ мин маҥан халааттаах аанньалларга. Кинилэр бу өлөр өлүүнү кытары инники күөҥҥэ сылдьаннар бэйэлэрин талан ылбыт идэлэригэр бэриниилээхтэрин өссө төгүл үрдээх итэҕэтиилээхтик көрдөрө сылдьаллар. Онон киниэхэ дьонум аатыттан үрдээх улахан барҕа махталбын тириэрдэбин. Күндү доҕоттор, этиэм этэ уонна бу быйылгы ааһан эрэр сылга биһиги Таатталар биир ситиһиибит, түмсүүбүт буолар. Дойдубут Конституциятыгар уларытыыларга үрдээх үчүгдүк кытынныбыт. Республикаҕа биир инники күөҥҥэ таҕыстыбыт, сэттэ уонтан тахса бырыһыаны көрдөрдүбүт. Бу көрдөрөр, оттон аан дойдуга турук ыарахан. Онон биһи бу кыттаммыт, бу тахсаммыт биһиги дойдубут уонна республикабыт хаалтатыгар тирэх буоларбытын, кинилэргэ үрдээх улахан күүс-көмө буоларбытын көрдөрдүбүт. Киинин этиэм этэ биһиги өр сылларга киирсибит Манчаары Баһылай спартакиадатын 2025 сылга ылар чиэһи улахан куонкурус түмүгүнэн, улахан киирсии түмүгүнэн ыллыбыт. Биллэн туран, бу спартакиаданы ыытыы улуус, нэһилиэктэр социальнай-экономическай сайдыыларыгар үрдээх улахан күүс-көмө, төһүү буолар. Саҥа спортивнай сооружениелар баар буолуохтара, үрдээх элбэх штаттара биллиэхтэрэ. Онон бука барыгытыгар түгэнинэн туһанан барҕа махтал тылларын этэбин. Ону да түмүккэ, доҕоттор, биһиги Таатталар биир киэн туттар киһибит, саха уус-уран литературатын төрүттэһээччи, үс реалист сырдатааччы суруйааччылартан биирдэстэрэ Николай Денисович Неустроев 125 сылын үрдээх үрдүк, үрдүк таһымҥа бэлиэтээн аастыбыт. Бу үбүлүөйүнэн сэриттэн үрдээх элбэх кинигэлэр таҕыстылар, научнай-практическай конференциялар, бэл международнай да конференциялар бардылар. Кини айымньытынан тиэтэйбит художественнай киинэ уһулунна. Кини төрөөбүт түөлбэ дойдутугар Алдаҥҥа нэһилиэк нэһилиэк көмөтүнэн, улуус көмөтүнэн, республика хаалтатын көмөтүнэн үрдээх үчүгэй красивай искибиэр баар буолла. Онон бу киһибитигэр биһиги үйэтитиигэ балачча үлэни ыыттыбыт. Өссө даҕаны ыытарбытыгар бу үбүлүөйбүт биһиэхэ улахан тирэх буолуо диэн эрэнэбит. Дьэ күндү биир дойдулаахтарым, өссө төгүл бу тапталлаах Тааттабыт төрөөбүт күнүнэн ис сүрэхтэн эҕэрдэлиибин, барыгытыгар кытаанах доруобуйаны, дьолу-соргуну баҕарабын.